Lievovi we, hau All India Radio Kohima, tsie puotei theva keba 5 di puotei te, süla Angami mhathochie sedetatuo, Viriezuonuo bu thedzeko phrüshütuo, thedze tsayieko, 16 President of India jiehakelieu thie pebaliete. Nagaland sorkarie Nagaland In-Service Doctors Association rüsieu petsushüte. Nagaland Pradesh Congress Committee-e Parliamentary Committeeko mesazha 16 nhie Naga politic nieu la pepiekeshüu zekelie chüliete. Thedzeko pede di phrüshütuo. 16 President of India jiehakelieu thie Parliament nunu pebaliete. Hauha Parliament House-e State Legislative Assembliesko ze pebalie sünu Parliament tsüphrü 776, Legislative Assembly tsüphrü 433 idi pete kesa mia 489 jiehia khashülie. Droupadi Murmu liro NDA candidate mu Yashwant Sinha liro opposition candidate idi unie ketituo zhie. Siro mesazha 21 nhie jiehiau phrütuo. Nagaland In-Service Doctor Association, NIDA, Nagaland Essential Services Maintenance Act 1978 khro nu u lietho nu mhachükelho pepiekeshüu la Nagaland sorkarie uko petsushüte. NIDA Nagaland sorkari uko mhachau chüshükemochie sorkari kechüki nu uko tsüphrüko bu teisozha se emergency kechü kemeho zo mo liro mhatho kekreiko chülho mu süketso rei sorkarie uko mhachau chüshü mota liro mesazha 21 nhie nu sede di uko lietho nu vo lho idi mhachülhoketa pushüte. Hauha pemvü di Nagaland Chief Secretary ndu a zakhakeshü nu Nagaland Ang-e NIDA pepiekeshüu petsu mu süu kechümia bu puo kere ze kesetatuo di uko petsushü. Hauha la darucha hamia kehoupuorei u mhatho nu vor mota liro sümia gei thezho vacieketa se pejotuo di pushüte. Siro Act Section 4 a zakhakeshü nu darucha hamia kehoupuorei u mhatho nu vokelho la rüsiekecü chükeshü mia gei rüka 7 mena morei kedie chütaketuo pushü. Süsie rei Nagaland Essential Services Maintenance Act 1978 khro darucha hamia kehoupuorei rüsiekecü mhatho chüshü liro thenamia süko tepie khawaliekevi kekuo ba di pushü. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC-e Parliamentary Committee mesazha 16 nhie Naga politic nieu la pepiekeshüu zeliete. NPCC President K Therie Parliamentary Committee bu chakeshü mhie di Nagaland Legislative Assembly-e Goal mu Naga National Workers süusü NSCN-IM ze Framework Agreement, NNPG Working Committee Agreed Position a dielo chükelie nie zeliete idi pushü. Puoe pusakeshü, hauha geinu teicie 2019 thenieu khrüzha 31 nhie kerüchükelieu die thela chülie shü. Mha pepie kesakelie la Centre rei puo kere ze kese mo di mhachü kemezhüshütuo di pu. Therie pusakeshü mha kehoupuorei Centre dzie nu bate mu süusü BJP led Central sorkari mu BJP National General Secretary NE Ram Madhav Election for Solution dzie nunu mhachü kemezhüshülie vi idi puo kekuo bakecü pushü. Nagaland Voluntary Consumers Organisation, NVCO-e Medan Kilonser bu Consumer Protection Act 2019 nu se parshünu di chashüte. NVCO-e Nagaland State Consumer Disputes Redressal Commission nu bu mhachülieketuo la merei bu mu dienya ki puotoukecü chüshünu di sorkari ki chashüte. NVCO President Kezhokhoto Savie pukeshü mhanu National Consumer Disputes Redressal Commission President Ceriu Khrü vortuo kezhüu nu Nagaland nu Guwahati High Court-u retired judge süusü laketa tsapimia puo bu President chü siro tsüphrümiakoe sorkari rüsokiu khapie merei bu chükeba silie liro state sorkarie kethenga kralietuo di pushü. Savie pusakeshü state sorkarie High Court chatha khakeshüu medzi mo di mhacha chükeshüko rünyü mo mu President lietho zhako rei chüshü mo sü, siro Consumer Protection Act 1986 khashüketa sie thelhi kechü nu mharü di seketa pushü, siro kekhrümia zorei puo kere ze kese mu tsolie lhoketa rei savie pushüte. Nie ciezü thedze rünyüliekebako News on Air mu AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyülie vi. Home Minister Amit Shah-e ndu Har Ghar Tiranga program mhathochieu la Chief Ministerko, Lieutenant Governorko mu Union Territory Administratorko ze di rüchü pebalie. Ato Kilonser Narendra Modi-e u themia bu seyieu khriekuolie mu meti balieketuo la Har Ghar Tiranga icü rüsie puo sedeshüte. Shah-e pukeshü, rüsie hau nu cierie zha 13 nunu zha 15 ketso seyieu nu themia crore 100 mese bu u kitiera seyie pfhelhau lhashü di kenourhei keba thashüketuo sü. Hauha geinu khriekesamia kekra rei seyieu chü kehie mu rüguo volie morokesuo mhale khashütuo di Home Minister-e pusashü siro u themia pete bu rüsieu nu kenourhei sünu di chashü. Cierie zha 6 nhie Vice Presidential Election jiehiakelieu pebatuo kebau nu Margaret Alva bu petsukecü candidate-u chütuo zhie. Ndu New Delhi nu party kepetsukoe thedze kesimia ze rüchü pebakecü nu NCP Chief Sharad Pawar-e party 17 vorkelie pushü, mu Alva bu sodu nomination file chütuo di pusashü. Alva-e Rajya Sabha nu va die tsüphrü chüwate mu va puo Lok Sabha tsüphrü chü, süsie rei Uttarakhand Union Minister mu Rajasthan ang rei chü. Nagaland-e ndu COVID-19 positive parketa pengou telalie. Mu hako sa di state nu positive keta mia 3563 khote, siro ndu Mokokchung nu mia puo COVID-19 kechüu la siate mu hauha sa di state nu siaketa 764 khote, cie state nu mia 59 kechüu chü ba zolie. National Eligibility cum Entrance Test, NEET UG-u thie India nu thechü 543 mu India chazou thechü 14 nu kephrükelie centre 305 kezie nunu kephrükelieu pebaliete. Siro mia lakh 18 di nie 72 kephrükelieu khakeshü nu lakh 8 mese thenumia kecü pushüte. NEET kephrüu pakelie geinu MBB, BDS, Bachelor of Ayurveda, Medicine and Surgery, siro daru kephrüca kekreikecü hako phrülieketuo admission ngulieya. Ato Kilonser Narendra Modi-e ciu vakhrü zha 31 nhie All India Radio Station nunu Mann Ki Baat mhathochieu pebatuo kezhüu la, u themiako bu u kelekeviko se NaMo app mu MyGov nu khashünu di tweet chükeshü nu pushüte. Puoe themiako bu toll free number 1800111700 nu call chüshü di u diepu record chü ketseshülievi di pushü. Diepu bu phone line nu mesa zha 28 nhie khrüshütatuo. Süla miss call chüpie 1922 nu shüshü di link ngukelieu geinu SMS chü ketsepie mezhü Ato Kilonser tsüshülievi. Thedzeko tsite.